Паян правительство ҫуртӗнче республикӑн аталану ҫул-йӗрне, ултӑ уйӑхри экономикӑри тата социаллӑ лару-тӑрӑвне уҫӑмлатрӗҫ. Чылай тытӑмра кӑтарту лайӑхланнӑ, ӗҫ укҫи ӳснӗ, предприятисем тавар калӑпӑшне ӳстереҫҫӗ. Малалла тӗплӗнрех. Промышленноҫ тытӑмӗнче ӳсӗм пулнине палӑртмалла. Ҫур ҫулта производство индексӗ 103 процента ҫитнӗ. Республикӑри предприятисем вакунсем, пир-авӑр, атӑ-пушмак, резина хатӗрӗсем туса сутассипе тупӑшлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Машина тӑвакан комплекс та кал-кал ӗҫлет. Чӑваш Енре туса кӑларакан тавара ют ҫӗршывсене те ӑсатаҫҫӗ. Экспорта апат-ҫимӗҫ хатӗрлекен пӳлӗмсенче усӑ курмалли техника ытларах каять. Производство калӑпӑшне малалла ӳстерес тесе кирлӗ йышӑнусем тумалла. Предприятисемпе организацисен финанс ыйтӑвне йӗркелесе яма пултаракан проектсемпе ытларах ӗҫлемелле. Таварсен тупӑшлӑ сутӑнмалла, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Вырӑнти бюджет тытӑмӗнче культура та хушма вӗрентӳ енӗпе тӑрӑшакансен шалу укҫине ӳстерме Чӑваш Республикин резерв фондӗнчен 135 миллион тенкӗ субсиди куҫарса парасси пирки йышӑну тунӑ. Строительство тытӑмӗнче ӗҫсем палӑртнинчен те кая юлса пыраҫҫӗ. Ҫурт-йӗр сутасси хальлӗхе уксахлать. Пӗтӗмӗшле илсен кӑҫалхи ҫур ҫулта 157 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Тӑтӑшах ҫумӑр ҫуни ҫӗр ӗҫӗнче пысӑк ҫухату кӳме пултарать. Ҫавӑнпа та мӗнпур йывӑрлӑха хатӗр пулмалла. Халӗ аграрисем уяр ҫанталӑкпа усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Хуҫалӑхсенче выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫӗр ӗҫченӗсем вырмана тухма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.